Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗ Китай ҫӗрулминче бактери ҫӗрекӗ тупнӑ. Юлашки виҫӗ эрнере ҫак чирпе сиенленӗ ҫӗрулмин виҫӗ партине ҫӗршыва илсе кӗме чарнӑ. Пирӗн республикӑра ҫӗрӗк эрнӗ ҫӗрулми ҫук, анчах ку сыхлӑха ҫухатмаллине пӗлтермест. Америкӑра, Индонезире, Китайра, Африка, Европа ҫӗршывӗсенче ҫӗрӗк чирӗ экономикӑна пысӑк тӑкак кӳнӗ. Чирлӗ ҫӗрулми упранӑ чухне 40% таран пӗтме пултарать. Раҫҫее те чирлӗ пахча ҫимӗҫ килнӗ май ял хуҫалӑх надзорӗ Китая мерӑсем йышӑнма ыйтса ҫыру янӑ. Хальлӗхе хурав ҫук. Иккӗмӗш ҫӑкӑра кӳрсе килме те чарӑнман. Паллах, тӗрӗслев хыҫҫӑн кун пек ҫимӗҫе тӗп тӑваҫҫӗ. Чир пирӗн ҫӗре ерме пултарать, вӑрлӑхра, тӑпрара вӑрах упранать вӑл. Ял хуҫалӑх надзорӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн патра ҫӗрӗк чирӗ ернӗ тӗслӗх пулман. Специалистсене урӑх амак канӑҫ памасть. Ҫӗрулми нематоди шар кӑтартнӑ лаптӑксен калӑпӑшӗ ӳсет. Паянхи кун тӗлне республикӑри 15 районта 6000 ытла пахчара чир пуррине палӑртнӑ. Сиенленнӗ лаптӑк 1300 гектар. Кӑҫал 105 тӗслӗх ҫирӗпленнӗ. Танлаштармашкӑн Удмуртире пӗр тӗслӗх. Телее, хальлӗхе ял хуҫалӑх предприятийӗсенче нематода ҫук. Шӑмӑршӑ салинче тата Карапай Шӑмӑршӑра карантин пирки пӗлтернӗ. Кунтан ҫӗрулми илсе тухма чарнӑ. Чирлӗ лаптӑкра тухӑҫ 30%, хӑш-пӗр чухне 80% таран ҫухалать. Кун пек ҫӗрулмипе вӑрлӑх вырӑнне усӑ курма юрамасть. Нематода ан сарӑлтӑр тесен сиенленнӗ лаптӑкра ӗҫленӗ техникӑна, кӗреҫе-кӗреплене лайӑх ҫуса тасатмалла. Ҫӗрмен тислӗк хунӑран, пӗр вырӑнта темиҫе ҫул пӗр культура ҫитӗннӗрен нематода тата хӑвӑрт сарӑлать. Чире пӗтерес тесен пахчара виҫӗ ҫул ҫӗрулми лартмалла мар. Нематода лекнине вара пахчаҫимӗҫ аврипе ҫул ҫинчен пӗлме пулать. Вӑл тутӑх евӗр хӑмӑр пӑнчӑсемпе витӗнет, вырӑн-вырӑнпа авӑр вӑхӑт ҫитмесӗрех саралать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева.